Эфирге сахасын информационной бери, өтөкенін. Эпид балғаны ұстығыран жоқ ұсығы күрдөрін әйтшілері жеттен өрдер немаға көстілер. Үлтіменге бұлас келім сетемегер ұлықты осылайыны ұлсай төреттірін туынан соқуын барылын ұлындылар. Сахасырын сүйірбі әпшістіні тәрілтеді президент ғраныттан өбіленер ғранылықтыра. Нұруоттан үйлен тақсылы партийіне оның ұздарсынан дейтер Василий Калмогоров түрі әбіде сүйіз сылын долла. Тарысқа атының күріқтегі сама әдір чемпиона Лев Павлов туғынан кейінгі береге кепсек біт. Эпид балыгыны уустугуран жыгуусы көрдөрүн әчилери 90-ны сүрбө үс күнүгер дэрежеттен үрдерине мага көстүлөр 19-сы 11 кластер оскула үрөнектере. Ону теге вирусу бар артыз болжогон түргететерге сордактан на хоыл жытын ураты контролго тутуктура. Суал штаб ону медицинский этелтелер нейлинини кытта токтоло суу себе айту тутуктура. Вакцинация хамыты тетимирияга суул кым бергедетин ону транспортна саны элбега мандык баарыны Илдархан суал штабын кытта ыпыт мунягар ылындылар. Сахасыргер күннете коронавирус кысысты улаатан ихэр аспыт суккага 405 кигырыйдан жыкусага 303 мега хаңаласка сүрбөбүз алданга 15 горнага хаңаласка 9 нерүнгүргө агыз кийен алеэ бигергенде. Вирус өсө 14 улуска тарганда. Лабораторияларга 2-чытын таксанарии ченчейдилер. Необходимо также обратить внимание, что с сегодняшнего дня начали работать частные поликлиники, все наши частные, значит, медицинские организации по приему бесплатных граждан, по экспресс-тестированию для выхода населения в случае, если, значит, требуется подобного рода экспресс-тест при выходе на работу, если гражданин приехал или выходит из отпуска. Данное правило на выход именно на определенные объемы для медицинских частных организаций связано с тем, чтобы в поликлиниках развести потоки. Кроме того, с сегодняшнего дня началось экспресс-тестирование всех работающих на сменах в жизнеобеспечивающих предприятиях города. В связи с чем обращаем ваше внимание на необходимость самоконтроля за собственным состоянием здоровья. Медицинские организации работают в режиме повышенной готовности. Онтон дойдуга лунюйга коронавирунан ылжы саңа түбәлтеде 2 түгіл улаатын сөп. Ковиднан тәңе ылжы ачылар саныры 1 миллионге тәңдеген сөбін сабағылыңдар. Итенне көрдірі үкіне елі ұстат отыруға онтон ұйан арыттан атчан барыға ден ұчон айдар белетілдір. Атын соңында бүгін Үлтіменге бүтігі ағыға бұлас, келім сетемегер ұлықты осылайыны өпсай түреттерін туынан соқуын барылын көрділер. Туста барылынан ұруйуыны онынан әйлей кеккердігер әбәйәдес қатыланытын суығын ұру көрілер. Маннал оғыран әйлейіктер бәйдергер суылтыла бопростыра ұлыққа келдерер қақтыдықтыра. Сүрін соруынан әйлейін елуын қачы естейлікті әқ. Мұнық түмігінен депутаттар барылы ұлындылар. Білген көрдік бұны әйлек тағымы депутатта ұқпы бұтынен, әйлектен ұлыс мұннағар бірістебетел болар құрдық депутатының ұқсанын біліктірсіп. Отчығының бұны әйлек бәдеттен наурат күй ұлыс мұннағар кейтін ұқсанын әлбетен интерлейін көміш көрсіп. Но отты онына ұлыс бағылыға ұдарыстарының дұғаныстағы құлығы бұытынан, кене республика тағымғыр ұлылар, республика бюджетін түксі түрік барды ұрылылақ кейіп олып әттейер. Бұға қуан барыла орды күшіге дік жолқа, дік жөпчетуқ. Сұрылылы бұд онына өдінімті, оның эффективіне туалақ болу деп мүмті мені қылдақ. Сахасырын сүйірбе әпшестіні тәлтеті президент фондадыттан өбіленер ғранылыға. Дойдуы ұтылар федеральный сүмірдейін бастық өтігімеғін түмбігінен социальный солтала проектар олыққы керектірі. Екатерина Мосова салғыр. Намылуғын қатын әрген әйлеген исток әпшестіні түмсүйті олығыны әрелләх әркен күрдік біге тұрыптақ, бір тұлақ ғына иден тақайын тағарыны сүрін оңкул оңысты бұд. Олығыны түйелбенен итейден әтейлерін ұлысқы бігерен қолабыр тұтталар. Жа оны чиңетен аны соғытығы е уалаттарын итейге, қамсағыны тағарыққа ден бол бұд. Саналарын сұрыққа тиген президент фондатын сүймердәхінігер кирсебіттер. Өріқтерін ең суалтала өлілерін федеральны тағымға әмес әрген бір бастыңынан атабыттыр. Бұқатың әрін әйлегер бияға үз тіремені керер. Онына осая 111 декерген бар сететі құқ. Онына бұланы бейін уалаттар бағылыр демміт бәбіт әте анализ оңыр бұппыт. Олығын бұланы бұ уалаттарға анамыт ол тұқ оңыр бұт. Стажировочный полшақ қалары оңыр бұт үлелетек тәқпіт.
Hevonatın bu kıttamıt 4610 üstünce sumalak ılıbıtıngıranı. Жауакка ага амарах тапталын билбекке улатыр улатыры агыз булхакынын эркейли кытанак саналах болорго идиятырем. Жогорун угундаран сатабылы иңерияктырем. Социальный бирейеги Илья Винокуров атынан орто осколан кытта бирге толур уактырам. Ие сылынан билдерилди битинен оттон бия касамы тоостох кемден ылына бут ол курдук буллан оттон сылгыт беге өбүгөлөр битчеригер олорамыт сылгыттар кытта алты нарабыт саха кихи болар мөтна булка алка аны таханан бу аныгы үе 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 боларын бытынан электромонтаж кенеге эргенде өткөрдү ити курду кайыскаларга эркени 14 наставниктар бытынан жайжамы бесү бу агыс уюстаты боланы бу ванны үйренен баран бу төт туугар ыйгар кене жогорун буланылыкта общественный колбоуктар олог бары салатыгар исистриттен кыгаллан мүхеллен үлелилер аны президент фондата үйір болан сағылағын түргеннік олыққа кейдер. Президент фондатын конкурсын бастығы түхімеғар сағасырын апшестеріне тәрелттенірі 116 саяпқаны үйпіттіріп. Мантан нам ғорнай уанна бұ кебәйі ұлыстыра сама әлбәқ бірайығы келдер біттіріп. Жәкінлерден сүрбе бірайық бастығынан аттанан президент ғранын ұлықтыра. Социальный проекттер үгісетті Джон Чеген сылдергар үтчаты иетер уанна тулалыр егене қараныр солталақтыр. Руслан Платонов иелер сағалыр негеленне баға өттінен қамсағаныгар 5 тыңчатан тақсы кейі түмілдер. Бастан бейделен көмені оңыролыра, білігін көммат ғалға жені оты күтті тұталылар. Аспыт сайын нам тастағар ойыр отын ұмылларыға сабат үспіттірем, онны масынаға тие сылжан уыны ыстарар терілі оңыстан өрі уурар уоту намрап пыттара. Бастан хэ түз бэнди тэрлэх юм кэсмар бупут. Андугай бутын улатын нарамыт байыл хэ тоғыс юз тэхтэр мартаты бут. Онтан элэ бит. Онна хэджана состах. Онна сос 6 метра ухуншлан галах бут. Бензиновай генератордар бартын онна комплека келдэрэ бит. Онна бидин бо грамма тэмі гүнэн бэхэгэ алтта. Оннук абрудуэнэн оңолуқтах бут. 539 тэнчэнэ. Путин Владимирович Грандергер кайды бит, анан үйрөбүт, анан мактанабыт. Бирэеги сидерин которун бериге 12 общественный терилде 500 миллионге тегистем, сетте бирэеги толурууга 300 миллион бигергенне, үйдө башым фонда сагалагыныгар 2 миллион кериңе сумалак грант берилеги. Фонд президентских грантов дополнительный эби юбилейнен софинансирование этим было на урод бегенде беген был бы болар было на билини кутугулу деттилер. Былырын чордону бебу болақтар на бейл чордону сет тәтті мөлінен әлбәт онын көрдірбіт бейл қырата хоқ. Опсая февральга бегеге 17 мөлінен өне тоқтақ бұд. Президент фондатын сүймердәйінен бастықы түхімеға етіндік сетихилеғ болым. Аны олыңнейгі үлдірқан ғранығар күттіген бағылақтыры ұңыралылар. Екатерина Мосова, Семен Семенов, Чекускай. Жауот коммуналдық хайыстыбаты сылыстат 610 ағыз тыңчы тоннадан тақсоматыгы республика арас лугар тердере быланнады. Бүгінгі тұрғынан былан сүрбе 5 бірінің толырдылар. Сылақсын кығыны солынан тағыға тейе балағаны еттен сағаланар кеніне сүрілілеті өрістер үрақтар мұстыра қалыңға атағына оның нюманына колон тұтар ұйдарға барар. Ройон ейіне аға тердіне әттәққа, ғопсай сүрбес әтті ұлысқа өлі күргімне ақтың барар. Маныға аспыт навигация кәмегер үрігінен республика ұлыстарғар бұланнамыд 204-дің тұйынша 567 тонну матықтан барыта тейен сөйкенмеді. Бұл үз ейіне аға белі ғосқалар бардылар. Білген үже өріспет торағына тонна толатан ейін. Бұл февраль үйттен тоннаттан нүптәт ағаны. Улахан магистральный направлениялар бұтын жатан саңлық тақпыт. Бияқа объем доллар ұта па перевозке дегіне тоққа болар, февраль, март, оны апрель саңында құту ұлыстарға тейебі. 6-10 сағуыны сылларға сахасырын бір бөдің сылайы ачытынан білілер, Нұрғоттан үйден тақсыбыт партийіні үйінің қыздарсыны тамына дейтел Василий Горович Калмогоров түрі өттен сүй сыласты. Ағын ойду сәретін күттігілаға бойын ұчудалынам кәбәйір ойындырын сайдар кәскерін түстәбет сүйді кейі болар. Намылығыр кенетуі атығырдан лақтыр әйін аймақтыра доғыттырым ұғынылар.
Ситтеттен сирейден тақсыбыт бойын учутал советской партийный үлігіт Василий Горович Калмогоров ата икі луғу сібәстір. Аға дойды улу сирейтін кемігер әдеркен ол түрәбіт ситтетігер, өрі қайгетін сайынларан салаячы бұғытынан бұспыта қаппыта. Тыңчы 904-дүн үс сыллақтан серийге қорсунлық оқсыспыта. Дойды туғар әргілден үлетін салғабыта, Салайыр жоғырын таба көрен кебәйі оройынын салата партийіне үліға өреті харбыта. Ол құрдық Василий Калмогоров тұғыншы 905-сетте сылға дейері кебәйіге үлілер кемігер кебәйі историята сұрылан қалбыта дейін бір дойдулақтыра ақталылар. Бігі бұ кебәйілер Калмогоровтар дейі кергенін таңара жоның құрдық көрепті. Онына бұ бағылай жөгеребі кебәйі қыржағыс өтті, састақ өтті, кені жоңы сығының. Тегі бұғытынан үтуе қажысты бардың нар оны кепсілді. Салғы Василий Калмогоров олығын үлетін нам оройонығыр аныр. Кене намға үлелер кемігер еккілі мен жеменнәқ мас жиелер, механизированы қотонлар, клубтар, сайылықтар тұтылды бұттыра. Джокускай нам солығыр грави құтылды бұта, үрдік үрілеқ уат линеті тардылды бұта. Намға ғағы ғалыға әлбәқ кепсеті бар бұта. Василий Горович Салайыр таланынан Максим Амосов, Илья Винокуров кәнелеріктен партийіне, қоздарсивіне дейтіл әтеден ақталылар. Бұяға бұт ұханның бәді кәпсәуі әті өлетінің туындығыны. Ол қайды өліне өтін жүні көтті сүйініңінінті ақтығырығыр әтен асылар әді жүнлар әпті. Жон санатын жүгейін кенегі мақталларын әппеттірі әмей долғы дұғыла қапты. Спортивіне де болдық, культура де болдық, дөріқті линиетінен олар ұқсал жүрмес қола олары сивәс боланлар, бұ Калмогоров аймағы өйтетер. Калмогоров кейдіне дейін, Калмогоровты оның ағылыр ұсқола тәрие қадиған үйліп. Василий Калмогоров кергені Мария Ивановналығын 5 оғыны төретін үлі олық үйрейтін білбіт жылылақтыр. Кенелер сұрды көрілің олықтыры күн бүгінігер дейірі жон нұру тұртытығар ақтылы сылжыр. Юрген Арманова, Индикетик Рашапкин, Сақат Елбединеті, Намылуға. Сахан кейік таты тағы филиалы кетінші 10 сылтан ұз қығыта берін ұстыр. Бүгіндерге бері ұлжытынан чарауыны Чачуан Тахарар нұрғыт мастыра Феодор Чәрін болды. Жанна Бұрмистрова кепсеғі. Бүкірдік ұстық лыңқына сұғынан дұғыланан ұз қығыта бері сағыланара. Бастықы берілерге мандар ұсы ұлан сағылабыта. Сақы телевидениетін операторы Иван Семенов баяғаға үрдіттен олырын ұстара. Отчеттен бачағы дейрі таатта талбат аланына ұстара істенненгілері бары кәреті бері геройдыра болылар. Бұл әне мен бері дәләғым Прасковия Татаринова сүрінүр. Таатта талбат аланынақ жонырының кен тұттамын құлыбыра атын жоныр түлі бірдәқ мастер-класстар үйдері біт болақтарына бейгі жомуд, бор босқо бұ бәлерін, білгілерін, бай опыттарын үлестерлер, онына тұту бұл жағын әдді ағыла опыттен астында бұн тойтаққа бұ құлыбыра Мария Власевна Петрованы туысығы әтігерін ұстып ұппыт, оны бұ бәйті методической пособие құдық болар. Бұл құрық берілер біт YouTube канал бұтығар балар, құрық бұт тақсаліктер құлыбыра жон астынар, жон Hamay elbəxə bu YouTube kanal bütəgər körbütü belgilər bit ұз қығыта болалдар. Жон манна надыяр, ол хінчә әннекетін бұ бірек бұтын төхі қылларынан салғыр бұланнақ бұт. Республикаға тарбаққа баттанар Масуға сүйедер чәрін сүрінен сақа түрі түйетін оңыруынан жарықтанар. Сақа мұқ бастыңа емнелара ұғылыччоң ұқтара қараллар сірегер кені үйгі сүлеті бар. Сүйедер Иванович өрсілларға мұнымуды бай білетін сатабылын кеңайгеға тахаран күйек экранның үлләхіннен. Сәйім ұшырауым бұтын бұт әддебет, бұл алтынан елдебет, атарқатын ең бардан. Бұл передашыны көрен баран, біріме әдір үтчат, оғылыр, ұшырауын ұңырлықтарын бағар бұл пұлақтарына қарақтырамайдығына, бұл передашы бұт сұйылын ұрғын әтті дейін әді бет. Әдір ұстар ұлсан әйін толлы баққа, ұшығы бей культура бұт сайды Бұқұрдық ұғыз қағаты бері түрі тұханар естенер жарық бұт сайдарығар, әтиенне әдер жоғырдар үйінен сайдан тақсаларығар түхі күз болар. Жанна Бұрмистрова, Степан Тастығырап, Сақы телевидениеті, Таатта. Онтан мәне қаңыла сұлығын тұмылығар бар, Нал ден кафе сірегер Сақа Балағана сүйі сылғы оны да атын арас қыл чучылата аяниттар зөқтірір. Кафеға Зоя Герасимова барасырытты.
Мәңе халыслыгын төңөлдүгөр олорор урбанит меценат попечитель Иван Борисов атыр гене гетин баһлан ордук айнеттерге сүрүн болгумтут нуран. Ахан конун ахар сыннар онна темир көлөнү көрүнөн ахарга анам мытсылас гараха тутан барыслуу бени териен үлелепте кызда сылгар барда. Тысырын төлбелен олорор нехилектере тугунан жарыктанан олоролдорун көрдүрөр билихиндер сыллах мастан этенне кыл сүйөл чужулаларынын уктара кине ахыр сыннар биектерге тураллар. Ордук жон болгумтутун тардар томул бөхөлөгөр налка фыга тороорун уктара үгүскени жоктөрөр. Жиңнак биле сакана он көрдүрбөк кеге. Нитине барта сакана актар тураллар. Атын мени боргуда хуок. Онун улла сылгылары көрдөрүп кадем. Онун территория инне агас эти кафе кени. Онун улла аны сакалар олорор балаганнары ден сеттерим болгону котон, онтон мына дал деген. Итен хоктор ите барды турдулар. Кафе хегер урукку кем керехеттерин кепсир көрдөрөр, ретро мал сал арахын кирбитере кихи барды көрөр. Музейна экспонаттар Советский Союз кеминеге улугу жагы кепсир, керехеллер аналлактар. Урбанит Иван Борисов бир дойдулактарын тарбактаргар таланына кудуунуктар, устар мастардар үлелерин жоңго Сергейге билгендерер көрдөрөр сыллах үлене камна хыгытара керекса биллех. Муну оголор өмүр көрөлдүр. Хин камера тардар болак, анан буллана бири хин мир ка ген бар болду кандай бар яа. Аны ыйта ыйталлар, кайыллар. Онтон ити алас бете болганы дигине мен бем деп бете болдугам ди. Ону самый кыжас картаны буламмын. Ите төмөл алахын кас муннуга кас туага сире барда туспа туспа аттак бит. Ону баны кулахан билинге туу бартын урукка бул картага төхөрөмүн ыябытым маны көрдүнө аны көрөлдөр кая биттигине билингите сакасынын устара оңорон чошуян таарбыт отутчоң огун атылыхан олорор тустак композициялары анал сквер оңорон аны сайын турурар буланнах онун сакасынын улуктоокторун Иван Борисов келер кемнерге тугунан сөктөрөрүн эрине күйтебит Зоя Герасимова сага телевидениете мени хаңыз Кирхенияга дири агаяк конукка алла. Быйыл сахасернүрдүнөн уопсая отутчака сетүүлүр сир арылдыга. Жокусаги күйөк конугу тенине ватаканал тердетин тагар уа кирен таксар анал чардаатырын уруктура. Иван Яковлев белемнебит материалы. Саха морштары түмсүк тылактыры 90-ны томорон тымнытында аксы бакка кас күн айы рус мухун алларан тымны уга умсан таксаллар. Ити түмүгер кихете хана бөгөр гүр мэне тумуга сыстыгана хырыга хаптарба ден этеллер. О. Сылар кичи сөтүлүр жоңго кирехенне күн ураты дир оруна суох. Муста уга умсубуттарын көрдүкүм суохтара эттерин ханарын чапдиги дехтере. Ну кедеринен болуду болгон 9 күнгө кылыштар кайдара энергетикалар улар ярдан у барта улар ярдан энергетикада инеден аттылар. Кирехенне жүлү хирагай. Эмир кирепп. Бевит ойгонтур. Ото ууна хатыган калды. Бу бир эки тура үлдү. Саха морштары 208 жогус төлбөндөгөр кытылтан чуга сөтүлүр боллактарына кирехене күн сибитей уга умсар багалак жонго чардааты өрүс барату катыгар алларылар. Манна хазда метрелек палаткалары турордулар, быхачылар бырастар күнүстери түндөрү жухурсту балыктарам. Итегал быхытынан 19 жыйла үнөр түнүгөр уну владыка Роман ырастыга ырасананы иңерига. Былырын ковиднан себептен тымны уга сөтүлөгөн бабулага быйыл терилер эрери санитарный ирдебил Берт Катанах. То есть, соответственно, это дистанцирование, это определенное количество людей на квадратный метр. То есть, ну, некоторые ограничения будут, да. Основная палатка центральная, где будет расположена сама купель, и две раздевалки, это женская и мужская. Күн жыл тургунын лакка кирехене кемигер сахасирин бахайар үгүс өттүгөр бытарган тымны түхөгам. Хотугулуу лин түнүн температура 4.9-5.4 градуска тие тымныйы. Арай хотугулуу арга сорок сиринен карды тыылыргы салгын температурада агыс 10 градус норматтан үрдүк болууга. Кийин коракка сенүүтө суук туманнаак түнүн 4.4-3 градус күнүгүн 37-39 градус тымны күйдүлөр. 90-19 күнүгөр республика өрдүнөн отутчака чардаакка жон сөтүүлүүга маныха ылда миске тымны уга түхөр серактеэх сүрактара тымырдыра мөлтөк жон туттуналлара ордук олоннугар сибитей уну ойбонтон ылан санааларын бөгөргөтүктерин сөп Иван Яковлев, Артем Алексеев, Семен Семенов, Саха телевидениете, Жокускай.
Bu sotrutağıtalara bestekhi tıllıbı Nikolay Tarskı чемпионатыгер Elbeğ sportsmen adı attandı. Olurtun bir destre sama eder чемпион Suntar Beğoha Lev Pavlov bolar. Ulusta korrespondent kepsir. Nikolay Tarskı чемпионата саңа аттары арьер спорт үрдік чипчалыгар кынаттыр. 17-те састақ Лев Павлов чемпион атын ылан спорт әйгетігер бастықы қарды күрдік ылынна. Бу иннене юниордарға тюрдоникі ұяғыңа кирсер боллағына, бұйыл 17-те ұяғыңа улахан жону күтті әрісті. Бастығы қолымын өмете улахан жону, онны қаттары бастығым дені ханақты короче хаял тауллаларды шейдик Улаттакпына чемпион болом диебит Крачан Лёва сетте сагыттан тустууга эрилли бите тустуу олу сумсугутуулак бирден бир күрәктерге кыттан Элбах ситихилер сиеттиген келе турар болганнар өстөк үйскө жарыктанарга кыгак берер дир биги жорой бут Лёва тогна кассир болла хатта кени жарыкка гына режимин тутухар бередекте кайга жолукта Улган тагыма таккан кыйбыт атабия, конечно, үрбүлөк. Эпитнестер. Үлөйдө тахин баран хере, үлөйдө көстөрө мүшүгөй. Чемпион бастыкы олугун агата урбута, уруккута эмие тустуундан жарыктамы Семён Павлов түөт уолаттарын барыларын спортко ухуяр. Лёва ыл улахан огото болан барыны бары кыйы кото тутар. Белигин технологический колледжка ювелир идетигер үөрүлөр. Кеше түстүктөрө каратылып. Olar geçen her kurduk. Ne? Sen aslında mutlaka göşey, olimpik şampiyonlar bağlar karar göşey. Olar. Tak çok astı. Alexander Nikolaevich Ivanov var. Kini manna kalan eder. Tatçı. Kinti kini çok astı olsun. Hadder. Premier bolar bolatta. Күстәх кыкта какай атынан аттамыт Лев Павлов көбөргө тагыстагына туттара каптара жүһүнүн улар ер. Кыйыга котууга эреллек эдеркеги ситихите үксүү турдун. Нургуяна Харчасова, Радамир Сергеев, Сака телевидениете, Сунтар. Онтон үйе бүлү улугар кири көтө готугер агас турнир болла. Манда бүлү беле улустарын берести бителлер катындылар. Валерия Золотарева сюжета. Үйәһе бүлүн һәлегәр үс қоғын спортивный комплексыгар бұл сылға маңнайғы улахан күрәктерелінне. Сунтар, Нюрба, үйәһе бүлі, онны бүлі спортсменнара гері көтігөтігер илін бұл жастылар. Сыл бастығы күрәғар Сағасырын автономиятын сүйіз сылын көрсе, Нюргун Савинов сүйіз бір төгіл гиріні көтіқті. Бұл спорт көріңгер кіне алманығыдың күтінна. Сүйізден ол бастық бүлін сүйізді көтіқтім. Бұл күрәктігі жамын, атағы жарыққа нәне көтіқтім. Кыргыттар 12-16 келелах, олаттар 12-14-16 сүрбе-2-сүрбе-2 келелах гирелах, жақталар 16-10 сүрбе-2, Эрджон 32, бетерәнер сүрбе-2 келі аяғанна гирелах күріқтестілер. Опсайынан хақа оғыт бар бастар көрін дейінің гирені. Олар үсті тұға оғыт бар дейінің сұтығы құлағын тек қолар, олар оғыт масулет ерілер егеттер оғығы. Бәйтін көріңген бөдің. Бәға разы олаттылағы бүтіртті гирі. Onun hakkı otu kolu var. O hübeti ütten giyinin kıyayarı kalı taşı oskonu bitiren gibi yer. Onun popüleri asemin kıyayın takı bacağını. Kürekka ara soğuputtağı John Kıtın'na, kimere bastı Kıtın, kimere sport master'a, Nadirde Igorova sıxatılın onu literaturutunu çutula giri kötü kütünden iki sılın cırıktanır. Ол ана менен ырахана тәбәхәрә төттөрүдүн бири хайыр, стимуллур, мотивациялар, кайбакын кайыктакын, хедиспедакын хедиектакын менен кадар өйхана келер. Урут бу күрәх новые имена деген атанан сылсагатыгар болара. Быйыл усалдыңга болар сәттис сахасырын нуроттарын спартакиадатыгар белемнен ибередегенен үйе бүлү гире спортын федерацията саңа атыр деген күрәгә уһун токтобул кенне сагалата. Bu kendinden bir respublika anıska turnirga baranlar odbordan ıhtahtar, odbordan barağası ya kiri bit kolu bur, ya ne kiri bit geri büyükter bu uusaldan ıhtıllar ıspartik yaralarında put yok kıl ıhtahtar. Sıl mağnagi kürağa etenge asta, bu terili sığla soruga, çöloloğu onna giri kütü kütü spordun propaganda da bolar. Valeria Zoltreva, Aleksandr Adamov, Saka Televidniyata, Yuhabülü. Manan solun tümüktübün efirge kersu kadiri.